kembali lagi. Hari ini kita akan membuat video manik-manik 2 dimensi. Nih, seperti ini nih contohnya. Ikutin terus ya videonya.
kasih yang sudah menonton. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Dan jangan lupa pencet tombol loncengnya ya, biar nggak ketinggalan video selanjutnya. Karena masih banyak video unik yang akan kami upload. Semoga bermanfaat. Sampai jumpa!